El grito de mi madre aún resuena en mis oídos como un trueno en la llanura extremeña. Fernando. No puedes huir de esto. El pueblo entero sabe lo que sientes por él. Corrí bajo la lluvia torrencial de Badajoz. El barro salpicando mis zapatos como manchas de vergüenza. Y juré que nunca miraría atrás. Pero ahí estaba yo. Horas después. Encerrado en la oscuridad absoluta de su bodega. Con el corazón latiendo como un tambor flamenco enloquecido. Y el aroma dulzón del vino tinto envolviéndome como un sudario de secretos. Me llamo Fernando. Y en aquellos días de finales de otoño en Badajoz. Mi vida era un torbellino de pasiones contenidas y mentiras piadosas. Nací en un pueblo pequeño a las afueras de la ciudad. Donde las murallas árabes de la Alcazaba aún susurran historias de conquistas olvidadas. Y el Guadiana serpentea perezoso como un amante traicionado. Mi familia regentaba una modesta finca de olivos. Pero yo soñaba con algo más grande, la universidad en Sevilla. Donde podría estudiar literatura y escapar de la rutina asfixiante de las siembras y las misas dominicales. Sin embargo, todo se derrumbó por un rumor que se extendió como el fuego en la dehesa. Fernando está enamorado de Ricardo. El hijo del bodeguero. Ricardo. Dios. Solo pronunciar su nombre me eriza la piel. Lo conocí en el instituto. Cuando él ya era un hombre hecho y derecho. Con 28 años y el cuerpo forjado por el trabajo en las viñas. Era el heredero de Bodegas Herrera. Una de las bodegas más antiguas de la región. Enclavada en las colinas pedregosas que rodean Badajoz. Alto. De hombros anchos y ojos negros como el vino de tempranillo que fermentaba en sus sótanos. Ricardo tenía esa aura de misterio que atrae como el imán a la limadura. Venía al pueblo los fines de semana para ayudar a su padre. Y a veces se pasaba por el instituto para entregar documentos o simplemente para charlar con los profesores. Yo. Con 19 años y el corazón a punto de estallar. Lo observaba desde el patio. Fingiendo leer a Lorca mientras mi mente tejía fantasías prohibidas. El rumor empezó inocentemente. O eso creí. Una tarde. Durante la feria de San Juan. Lo vi bailando sevillanas con una muchacha del pueblo. Sus manos en su cintura. Su risa resonando sobre el bullicio de las casetas. Y yo. Escondido tras una columna. Sintiendo un nudo en el estómago que no era celos. Sino algo más profundo. Más oscuro. Alguien me vio mirándolo, quizá mi mejor amigo. Pablo. Que siempre había sospechado de mis inclinaciones. Al día siguiente. Los susurros comenzaron, Fernando el maricón. Babeando por Ricardo. Se extendieron como la sarna entre los alumnos. Y pronto llegaron a oídos de los profesores. De mis padres. Mi madre. Devota hasta la médula. Me confrontó con lágrimas en los ojos, ¿es verdad? ¿Hijo? ¿Amas a un hombre casado? Ricardo no estaba casado. Pero en el pueblo. Los solteros como él eran presas codiciadas. Y el escándalo era inevitable. No pude soportarlo. La humillación me quemaba como el sol de agosto en las viñas. Dejé la escuela esa misma semana. Sin despedidas. Sin explicaciones. Empaqué una mochila con lo esencial, un par de camisas. El libro de poemas de Machado que Ricardo una vez me prestó en secreto. Y el poco dinero que había ahorrado de las vendimias. Huí hacia Badajoz. La ciudad propiamente dicha. Con la idea fija de confrontarlo.
de confesarle todo antes de que el rumor nos destruyera a ambos. Caminé kilómetros bajo el cielo plomizo. El viento del Guadiana azotándome la cara. Hasta llegar a las afueras donde se erguían las bodegas como fortalezas medievales. Llegué al atardecer. Cuando el sol teñía las colinas de un rojo sangre. Bodegas Herrera era un laberinto de piedra y madera envejecida. Con enredaderas trepando por las paredes como venas hinchadas. Golpeé la puerta principal. El corazón en la garganta. Nadie respondió al principio. Solo el eco de mis nudillos y el lejano ladrido de un perro. Entonces, oí pasos pesados. Y la puerta se abrió de golpe. Ahí estaba él, Ricardo. Con la camisa arremangada manchada de mosto. El sudor perlándole la frente. Y esa sonrisa torcida que me desarmaba siempre. Fernando. Dijo. Su voz grave como el rumor de un río subterráneo. ¿Qué demonios haces aquí? Pensé que estabas en la escuela. Tragué saliva. Las palabras atascadas como uvas pisadas. Ricardo. El rumor. Todo el mundo dice que te amo. Y es verdad. Sus ojos se ensancharon. Un destello de sorpresa cruzó su rostro curtido. Me invitó a pasar. Y yo entré en su mundo, el aire cargado de aromas a tierra húmeda y fermento. Las barricas apiladas como soldados en formación. Me llevó a la sala principal. Donde una mesa rústica estaba cubierta de botellas y papeles. Se sirvió un vaso de vino. Me ofreció uno. Pero mis manos temblaban tanto que derramé la mitad. ¿Hablamos, o más bien? Yo hablé. Le conté sobre los susurros en el instituto. La confrontación con mi madre. Cómo había dejado todo por él. Ricardo escuchaba en silencio. Fumando un cigarrillo negro que olía a tabaco extremeño. Su expresión impenetrable como las murallas de Badajoz. Chico, murmuró al fin. Apagando el cigarrillo en un cenicero de cerámica. Los rumores son como el vino, se hinchan con el tiempo y dejan un regusto amargo. Pero tú eres más que eso. Ven. Te muestro algo que nadie ve. Me tomó del brazo, su tacto era fuego. Eléctrico. Y por un instante. El mundo se redujo a ese contacto. Me guió escaleras abajo. Hacia la bodega subterránea. El corazón de su imperio. El aire se enfrió de golpe. Las paredes de piedra goteaban humedad. Y el eco de nuestros pasos se perdía en la penumbra. Encendió una linterna. Revelando hileras interminables de barricas. Cada una etiquetada con años de cosechas pasadas. Aquí es donde nace el alma de Extremadura. Dijo. Su voz resonando suave. El vino no miente. Fernando. Guarda secretos que el sol nunca toca. Hablamos durante horas. O eso creí. Me contó de su vida, como su padre. Un viudo severo. Lo había criado para heredar la bodega. Pero con la condición de que se casara y tuviera hijos para perpetuar el linaje. Mi madre murió joven. En un accidente en las viñas. Confesó. Su voz quebrándose por primera vez. Desde entonces. Llevo su ausencia como una barrica vacía. Yo. Embelesado. Le hablé de mis sueños. De cómo Lorca me había salvado en las noches de insomnio.
De cómo su mera presencia en el pueblo me había hecho cuestionar todo. Por un momento. Creí ver en sus ojos un reflejo de mi deseo, una ternura prohibida. Un anhelo compartido. Pero entonces. El destino intervino con su crueldad española. Esa que García Lorca llamaría duende. Ricardo se excusó para subir a atender una llamada, algo sobre un envío a Lisboa. Me dejó solo en la bodega. Con la linterna como única compañía. Exploré un poco. Tocando las barricas frías. Inhalando el bouquet de roble y frutos rojos. Encontré una puerta entreabierta al fondo. Que daba a un pasadizo más profundo. Curioso. La empujé. Y de repente. Un estruendo, la puerta se cerró tras de mí con un clic metálico. Y la linterna se apagó. Rodando por el suelo empedrado. Oscuridad total. El pánico me invadió como una ola del Atlántico. Grité su nombre, Ricardo. ¡Ayúdame! Pero solo el silencio respondió. Espeso y opresivo. Me palpé las paredes. Ásperas como la piel de un toro. Buscando una salida. Nada. El aire se volvía pesado. Cargado de polvo y vino rancio. Horas parecieron minutos. O al revés, perdí la noción del tiempo en esa tumba subterránea. Pensé en mi madre. En el instituto abandonado. En el rumor que me había traído aquí. ¿Y si Ricardo me había encerrado a propósito? ¿Sabía más de lo que decía? El miedo se mezcló con la rabia. Y lloré en silencio. Las lágrimas calientes rodando por mis mejillas. Arriba. En la superficie. Ricardo colgaba el teléfono con el ceño fruncido. La llamada había sido de su padre. Exigiendo que cerrara la bodega temprano por una tormenta inminente. Bajó las escaleras. Llamándome, Fernando. ¿Dónde estás? Su voz era un faro en la niebla. Pero yo no podía responder, el pasadizo era un laberinto olvidado. Usado solo para almacenar vinos raros. Lo busqué durante lo que parecieron eternidades. El corazón latiéndole con fuerza. Cuando por fin abrió la puerta, con una llave oxidada que encontró en un cajón. Me encontró acurrucado en el suelo. Temblando. Los ojos rojos de tanto llorar. Dios mío. Fernando. Exclamó. Arrodillándose a mi lado. Su abrazo fue lo primero que sentí, fuerte. Protector. Con el olor a tierra y vino impregnado en su piel. Me levantó como si no pesara nada. Y en ese instante. Nuestras miradas se cruzaron en la penumbra. Sus labios rozaron los míos, un beso fugaz. Desesperado. Como el último sorbo de un vino añejo. Pero se apartó bruscamente. El rostro contorsionado por el conflicto. No podemos. Murmuró. No aquí. No ahora. Lo seguí escaleras arriba. El cuerpo entumecido. El alma hecha trizas. Afuera. La tormenta había estallado, relámpagos iluminando las colinas. Truenos retumbando como cañones de la guerra civil. Ricardo me ofreció quedarme la noche. Pero yo negué con la cabeza. Necesito pensar. Dije. La voz ronca. Me dio una botella de vino para el camino, para que no olvides el sabor de la verdad. Y me vio partir bajo la lluvia. Una silueta solitaria en la noche extremeña.
Aquella noche, de regreso en mi pensión cutre en Badajoz, no pude dormir. El beso quemaba en mis labios. Pero también la duda, ¿había sido real? ¿O solo piedad por el chico asustado? Al día siguiente, el rumor había mutado, ahora decían que Ricardo me había rechazado. Que yo era un loco obsesionado. Mi teléfono vibraba con mensajes de Pablo: vuelve. Todo el mundo se ríe de ti. Pero yo no podía volver. No sin saber la verdad sobre él. Sobre nosotros. Días después. El peso de mi decisión me aplastaba como las piedras de un dolmen megalítico. Badajoz. Con su puente romano sobre el Guadiana y sus plazas llenas de palomas coletas, se había convertido en una prisión dorada. Vagaba por las calles empedradas del casco antiguo, pasando por la catedral de San Juan donde mi madre rezaba por mi redención. Y me detenía frente a las vitrinas de las tabernas, donde el jamón ibérico colgaba como promesas rotas. El vino que Ricardo me dio lo bebí solo, en sorbos lentos, imaginando que cada trago era un pedazo de su esencia. Pero el alcohol no ahogaba el vacío, al contrario. Avivaba los recuerdos. Volví a Bodegas Herrera una semana más tarde, impulsado por una mezcla de desesperación y anhelo. El sol de noviembre calentaba tibio las viñas. Y el aire olía a tierra removida y hojas secas. Ricardo estaba fuera, cargando sacos de uva en un viejo tractor. Al verme, se limpió el sudor con el dorso de la mano. Su expresión una máscara de sorpresa y cautela. Fernando. No esperaba verte tan pronto. ¿Estás bien? No. Respondí. La voz temblorosa. No estoy bien. Ese beso. ¿Qué significó? ¿Fue lástima por el chico que dejaste encerrado como a un conejo en su madriguera? Se acercó, su sombra cubriéndome como una capa. No fue lástima, dijo en voz baja, mirando alrededor para asegurarse de que no había ojos curiosos. Fue un error. Un momento de debilidad. Tengo responsabilidades aquí. Fernando. Mi padre. El negocio. Y hay alguien más. Esas palabras fueron un puñetazo en el estómago. ¿Alguien más? ¿Una mujer? El pánico se enredó en mi garganta como espinas de cardo. Ricardo suspiró, pasándose una mano por el cabello negro y ondulado. Sí. Se llama Elena. Es de un pueblo vecino. Hija de un proveedor de corchos. Nos conocemos desde niños. Mi padre la adora, dice que es la clave para expandir la bodega a Portugal. Hablaba con resignación, como si recitara un guión aprendido de memoria. Pero en sus ojos vi el conflicto, un destello de rebelión. De un hombre atrapado en las cadenas de la tradición extremeña. La rabia me invadió. Caliente y cegadora. ¿Y yo qué soy? ¿Entonces? ¿Un rumor pasajero? ¿Un capricho en tu bodega oscura? Grité. Las palabras saliendo como vino derramado. Un trabajador al fondo de la viña levantó la vista. Y Ricardo me tomó del brazo, arrastrándome hacia el interior. Baja la voz. Por Dios. Siseó una vez dentro. No entiendes nada. Elena es. Es segura.
Con ella. No hay escándalos. No hay miradas de reojo en la iglesia. Pero tú. Tú me haces cuestionar todo. Desde la primera vez que te vi en el instituto. Con ese libro en las manos y esa mirada que parece ver el alma. Eres como el vino joven, fresco. Impredecible. Capaz de emborrachar a cualquiera. Sus palabras me desarmaron. Nos quedamos allí. En la sala de embotellado. Rodeados de cintas transportadoras y etiquetas a medio pegar. El silencio se espesó. Roto solo por el zumbido de una mosca. Entonces, sin pensarlo, lo besé yo esta vez, un beso hambriento. Desesperado. Mis manos en su nuca. Atrayéndolo hacia mí. Él respondió. Al principio titubeante. Luego con una pasión que me dejó sin aliento. Sus labios sabían a sal y a vino. Su cuerpo duro contra el mío como las rocas de la sierra de Sao Mamede. Por un instante. Fuimos libres, dos hombres en una danza prohibida. Al ritmo de nuestros corazones acelerados. Pero la realidad irrumpió como un rayo. Oímos voces afuera, su padre. El viejo Herrera. Gritando órdenes. Ricardo se apartó. Jadeante. Ajustándose la camisa. Vete ahora. Murmuró. Vuelve esta noche. Después de la cena. Usaré la entrada trasera de la bodega. Huí. El cuerpo vibrando de emoción y temor. Esa noche. Bajo un cielo estrellado como el manto de la Virgen de Guadalupe. Regresé. La entrada trasera era una puerta camuflada entre los arbustos. Que crujió al abrirse. Bajé al sótano. El corazón martilleando. Ricardo me esperaba con una vela encendida y una manta extendida sobre un banco de madera. He pensado en ti todo el día. Confesó. Atrayéndome hacia él. Hicimos el amor allí. En la penumbra sagrada de la bodega, lentos al principio. Explorando con ternura los contornos del deseo reprimido, luego. Urgentes. Como si el mundo se acabara al amanecer. Sus manos en mi piel eran poesía hecha carne. Sus susurros en extremeño dialectal, mi amor. Mi Fernando, me transportaban a un paraíso pagano. Despertamos enredados. El alba filtrándose por una rendija en la pared. Pero la euforia duró poco. Ricardo se tensó al oír pasos arriba. Es mi padre. Dijo. Vistiéndose a toda prisa. Quédate aquí. Volveré pronto. Me dejó solo. Con promesas susurradas y un beso en la frente. Horas pasaron. El hambre me roía el estómago. Pero peor era la ansiedad. Subí sigilosamente las escaleras. Espiando por la puerta entreabierta. Lo que vi me heló la sangre, Ricardo en la sala principal. Abrazando a una mujer rubia y esbelta, Elena. Reían. Sus labios rozándose en un beso casto pero íntimo. Pronto seremos marido y mujer. Decía él. Su voz llena de convicción. Padre estará orgulloso. El mundo se derrumbó. ¿Me había usado? Era yo solo un secreto sucio. Un escape de su vida normal. La traición me quemó como ácido. Bajé de nuevo a la bodega. Lágrimas cegándome. Y en un arrebato de furia.
Empujé una pila de barricas. El estruendo fue ensordecedor, madera crujiendo. Vino derramándose como sangre en el suelo empedrado. Gritos arriba, fuego. No. Es el vino. Ricardo bajó corriendo, encontrándome empapado en mosto. Sollozando. ¿Qué has hecho?, exclamó, horrorizado. Mi padre lo oirá. Elena está aquí. ¿Ella? Grité. La voz quebrada. ¿Cuánto tiempo pensabas mentirme? Soy tu juguete. ¿Ricardo? ¿Tu rumor para condimentar la boda? Su rostro palideció. No es lo que piensas. Elena. Es un arreglo. Mi padre me obliga. Pero contigo. Es real. Te lo juro por la memoria de mi madre. Pero las palabras sonaban huecas. La puerta de arriba se abrió de golpe, el viejo Herrera, con escopeta en mano, seguido de Elena, cuyos ojos se abrieron como platos al verme. Tú. El chico del rumor. Rugió el padre. Fuera de mi casa. Sodomita. Ricardo se interpuso. Pero yo ya corría. Saliendo a la luz del mediodía. El vino pegajoso en mi ropa como una marca de Caín. Corrí por las viñas. Las espinas rasgándome la piel. Hasta colapsar en un olivar abandonado. Allí. Bajo el sol implacable. El dolor me consumió. Había abandonado todo por un amor que era solo humo. Un espejismo en la dehesa extremeña. Aquella tarde. Pablo me encontró. Jadeante y sucio. Fernando. Hermano. ¿Qué ha pasado? Le conté todo. Entre sollozos. Y él me abrazó como un hermano. Vuelve a la escuela. No dejes que un hombre te destruya. Pero el daño estaba hecho. El rumor ahora era verdad, el escándalo de la bodega se extendió como reguero de pólvora. Y Badajoz entera murmuraba sobre el amante rechazado. Decidí confrontar a Ricardo una última vez. Esa noche. Bajo la luna llena que bañaba las murallas. Me colé de nuevo en la bodega. Lo encontré solo. Bebiendo de una botella. Los ojos enrojecidos. Dime la verdad. Exigí. ¿Me amas? ¿O soy solo tu pecado secreto? Se levantó. Tambaleante. Te amo. Fernando. Más de lo que puedo decir. Pero mi vida. Es esta bodega. Esta tierra. Si elijo esto, pierdo todo. Lágrimas rodaron por sus mejillas. Y por un momento. Vi al hombre vulnerable debajo de la armadura. El conflicto me desgarró. ¿Quedarme y luchar? ¿O huir de nuevo? Elegí lo imposible, entonces. ¿Elige? ¿O yo? ¿O la mentira? Silencio. Luego. Su voz. Rota, lo siento. Y en ese instante. El alto trámite estalló, su padre irrumpió. Alertado por un sirviente. Con Elena a su lado. Golpes. Gritos. Acusaciones volando como balas en la guerra de la independencia. Ricardo me defendió. Pero yo vi la duda en sus ojos.
huyendo una vez más. Juré no volver. Los días siguientes fueron un infierno dantesco. De esos que Dante habría ambientado en las llanuras áridas de Extremadura. Me refugié en la pensión. Ignorando las llamadas de mi madre, hijo. Vuelve a casa, el cura dice que puedes redimirte. Pablo me arrastró de vuelta al instituto. Pero las miradas de los compañeros eran dagas, risas ahogadas en los pasillos. Grafitis en los baños con mi nombre y flechas hacia corazones rotos. Fernando el Cornudo. ¿Decían? El rumor había evolucionado en leyenda urbana. Alimentado por el escándalo de la bodega, botellas rotas. Un heredero en crisis. Una novia traicionada. Elena. Pobre Elena. Resultó ser más astuta de lo que parecía. Al día siguiente. Me esperó en la plaza de San Francisco. Con su vestido floreado y una expresión de furia contenida. Tú eres el problema. ¿Verdad? Espetó. Su acento portugués afilado como un cuchillo de cocina. Ricardo me lo contó todo anoche. Dice que te ama. Pero que eres un niño jugando con fuego. ¿Sabes lo que has hecho? Su padre amenaza con desheredarlo. Por ti. Sus palabras me golpearon como un latigazo. ¿Y tú? ¿Lo amas de verdad? ¿O es solo el negocio? Ella se irguió. Orgullosa como una reina lusitana. Lo amo desde que éramos niños. Y sí. El negocio importa. Pero no como piensas. Ricardo tiene secretos. Fernando. Secretos que ni tú conoces. Me dejó allí. Perplejo. Con el corazón latiendo desbocado. ¿Qué secretos? Esa noche. Incapaz de dormir. Me escabullí hacia la bodega una vez más. La tormenta había pasado. Pero el aire aún olía a ozono y uvas pisadas. Entré por la ventana lateral. El vidrio roto crujiendo bajo mis pies. La bodega estaba en penumbras. Solo iluminada por la luz de la luna que se colaba por las claraboyas. Oí voces abajo, Ricardo y su padre. Discutiendo en extremeño gutural. «Eres una vergüenza», bramaba el viejo Herrera. «Un maricón en mi casa. La bodega se irá al diablo si no te casas con Elena». «Padre». «Basta», replicó Ricardo. La voz temblorosa pero firme. Fernando no es un capricho. Es el único que me ha hecho sentir vivo en años. Recuerda a madre, ella quería que fuera feliz. No un títere en tus viñas. Silencio. Luego. Un sollozo ahogado del padre. Tu madre. Ella sabía. Sospechaba. Por eso se mató. Hijo. No pudo con la vergüenza de lo que eras. El mundo se detuvo. ¿Suicidió? El accidente en las viñas. ¿Había sido un montaje? Bajé sigilosamente. El estómago revuelto. Ricardo sollozaba ahora. Abrazado a su padre en un raro momento de vulnerabilidad. Lo siento. Padre. Pero no puedo vivir mintiendo. Fernando. Él me ve como soy. Huí antes de que me vieran. La revelación quemándome por dentro. Ricardo cargaba con un secreto más oscuro que el mío, la muerte de su madre. Un fantasma de culpa y represión.
Al amanecer. Lo confronté en las viñas, donde el rocío perlaba las hojas como lágrimas. Tu madre. ¿Es verdad? Se derrumbó, contándomelo todo, como su padre había encubierto el suicidio, atribuyéndolo a un resbalón fatal. Me juró que si me corregía, la bodega sobreviviría. Por eso. Elena. Por eso. Las mentiras. Lágrimas surcaban su rostro. Y yo lo abracé, sintiendo su dolor como propio. En ese abrazo, bajo el sol naciente, entendí la profundidad de su conflicto, un hombre dividido entre el amor filial y el deseo auténtico. Pero el clímax llegó esa misma tarde, en la fiesta de la vendimia en el pueblo. Badajoz bullía de música, jotas extremeñas retumbando en las plazas, barriles rodando por las calles, el vino fluyendo como el Guadiana en crecida. Yo estaba allí, forzado por Pablo, intentando fingir normalidad. Ricardo apareció con Elena del brazo, sonrientes para las fotos del periódico local. Nuestras miradas se cruzaron sobre la multitud, la suya suplicante, la mía. Rod. No pude contenerme. Subí al escenario improvisado, donde un grupo tocaba fandangos, y arrebaté el micrófono. Escuchen todos, grité, la voz amplificada por los altavoces. El rumor es verdad. Amo a Ricardo Herrera. Y él me ama a mí. No más mentiras. No más vergüenza. El silencio fue ensordecedor, roto solo por el viento en las encinas. Luego, el caos, murmullos convirtiéndose en gritos. Mujeres santiguándose. Hombres apretando puños. Elena palideció, soltando su brazo. El padre de Ricardo irrumpió, rojo de ira. Pero Ricardo lo detuvo, subiendo al escenario con ojos brillantes. Es verdad, dijo, su voz firme como el roble. Fernando me ha dado el valor que me faltaba. Renuncio a la boda. Renuncio a las mentiras. El viejo Herrera, en la multitud, se llevó una mano al pecho, colapsando en un banco. Corrimos hacia él, y yo. Ricardo. Elena. Pero era tarde, un infarto. Murmuraron los paramédicos. Murió esa noche, en el hospital de Badajoz. Sus últimas palabras para Ricardo: sé feliz, hijo, por tu madre. El funeral fue un torbellino de hipocresía y lágrimas genuinas. El pueblo entero asistió, murmurando sobre el drama de los Herrera. Elena, con dignidad, me tendió la mano: cuídalo. Merece la paz. Ricardo heredó la bodega, pero con una condición implícita: vivir auténticamente. Meses después, en la quietud de la bodega restaurada, Ricardo y yo embotellamos el primer vino bajo nuestro nombre, Amor Prohibido. Un tempranillo con notas de cereza y melancolía. Nos besamos bajo la luz de las velas. Libres al fin. El rumor se convirtió en leyenda. Y Badajoz, con su historia de conquistas y pérdidas, nos acogió como a hijos pródigos. No fue un final de cuento de hadas. Hay noches en que el fantasma del padre ronda,
O cuando un turista susurra esos dos. Pero en el abrazo de Ricardo. Encuentro la humanidad, frágil. Apasionada. Eterna como el vino extremeño. Dejé la escuela por un rumor. Pero encontré un amor que redimió todo. Y en esa bodega, donde una vez estuve atrapado, ahora soy libre.